absolument interdit. Demande leur est-ce qu'ils regrettent les Juifs. Czy żałują państwo tutaj tych Żydów? Żałowali ich państwo? Proszę? Żałują państwo ich? Żałowali ich państwo? Bien sûr. Nous avons pleuré tout comme eux, dit la dame. Oui, bien sûr. Ja im chleb i ogórki nosiłem. Et M. Kantorowski leur donnait de la nourriture, du pain et des concombres. Demande-leur à leur avis pourquoi toute cette histoire est arrivée aux Juifs. A jak się państwu zdaje, dlaczego to wszystko spotkało akurat Żydów? No byli najbogatsi. Parce qu'ils étaient les plus riches. Nie, ja bym tu Mais coś il y avait aussi powiedział. pas mal de Polonais qui ont été exterminés. Ja bym na ten temat. Monsieur Kantorowski, Opowiadał mi jeden znajomy, ja tu wystąpię i powiem. Opowiadał mi jeden znajomy. To było w Międzyrzeczu za Warszawą. chwileczkę. Alors, il va raconter ce qu'un de ses amis lui a dit. Ça s'est passé à Międzyrzec, près de Varsovie. Vas-y. Tak. Więc przywieźli na rynek Żydów i wystąpił w ogóle z całego miasta, z Międzyrzecza. I wystąpił rabin. Powiedział, poprosił tych esmanów, czy może coś powiedzieć. A więc ten powiedział, proszę bardzo. Chwileczkę. Alors, ces juifs de Międzyrzec ont été groupés dans une place et le rabbin voulait lui parler. Il a demandé à un SS, est-ce que je peux leur parler? Et l'autre lui a répondu, oui. Tak. Więc ten rabin oświadczył w ten sposób, tak oświadczył, że kiedyś, przed około 2000 lat, Żydzi skazali Chrystusa na śmierć. Niewinnie. Alors, le rabbin a dit qu'il y a très longtemps de ça, à peu près il y a 2000 ans, les juifs ont condamné à mort Christ qui était tout à fait innocent. Więc kiedy skazali na śmierć, więc wtedy wołali, krew Jego na nas niech spadnie i na synów naszych. Alors, quand ils ont fait ça, quand ils l'ont condamné à mort, ils ont crié que son sang tombe sur nos têtes et sur celles de nos fils. Oui, oui. Więc ten rabin oświadczył. Więc może akurat teraz ta krew, ta niewinna krew spadła na nas. Więc nie stawiajcie oporu, taka wola Boża i tak się stać musiało, więc idziemy wszyscy zgodnie. I Alors, le rabbin leur a dit, peut-être ce moment est arrivé que ce sang doit tomber sur nos têtes, alors ne faisons rien, allons-y, faisons ce qu'on nous demande. Donc On y va. ils pensent que les Juifs ont expié pour la mort du Christ. C'est Także ça. myśli pan, że to za śmierć... No ja nie przypuszczam i tu nie posądzam Chrystusa, że się mścił. Il ne croit pas et même il ne pense pas que Christ veuille se venger. Non, lui, il n'est pas de cet avis. C'est le rabbin qui l'a dit. Ah, c'est le rabbin qui Nie l'a dit. wiadomo, bo to jest Panie, to była wola Boża i koniec. C'était la volonté de Dieu, c'est Oui, tout. oui. Piłat umył ręce i powiedział: nie winien jestem krwi tego człowieka, że on jest niewinien, żeby go uwolnili, Barabasza wystawił. A Żydzi krzyczeli: krew jego na nas i na nasze dzieci. Alors Ponce Pilate a lavé les mains, il a dit cet homme est innocent, je ne veux plus avoir affaire avec cette histoire-là, et il a envoyé Barabbas, mais les Juifs ont crié que son sang tombe sur nos têtes. No to już chyba koniec, już wszystko tu Pani powiedzieć. C'est la fin, vous savez tout. A później na męki księża i zakonnice. Te dzieci wszystko zagazowane 12 tysięcy. Nie dali nam.
Est-ce que la route entre Chelmno, le village, et la forêt, le lieu des fosses, est-ce que la route était asphaltée comme aujourd'hui? Czy ta droga między pałacykiem a lasem była tak wyasfaltowana jak teraz? Ale była wąższa, ale był też asfalt położony, tylko że wąższy był. Cette route était plus étroite qu'elle est maintenant, mais elle était aussi asphaltée. Les fosses étaient à combien de mètres de la route? Te doły, gdzie potem ciała wsadzano, były mniej więcej w jakiej odległości od drogi? No jakieś, proszę pani, do 500 metrów, może nawet, no może więcej, no 600, 700, tak, że z drogi jednak pomimo patrzył, to nie widział. Alors ces fosses étaient situées à peu près à 500, peut-être 600, jusqu'à 700 mètres de la route. Alors, même quand on regardait de la route dans cette direction, on ne les voyait pas. Ils allaient à quelle vitesse ces camions? Czy ciężarówki te jechały z dużą szybkością, czy nie? Nie, nie. One szybko nie jechały. Ces Tak camions średnia. avaient une vitesse moyenne, c'était plutôt lent. C'était Oni mieli jamais très rapide. obliczone, że czym wolniej, tym dojechał do lasu, to w ten czas zdążył zadusić. A jak szybciej jechał, to właśnie w ten czas jak szedł do lasu, to oni jeszcze byli żywi. Jak on skręcił do lasu, to się wywalił samochód. C'était une vitesse calculée parce que il fallait tuer pendant le trajet les gens qui étaient à l'intérieur. Quand ils allaient trop vite, les gens n'étaient pas encore tout à fait morts quand ils arrivaient à la forêt. Et quand ils circulaient plus lentement, ils avaient le temps de tuer les gens qui étaient à l'intérieur. Une fois, un camion a dérapé. C'était au virage. Właśnie nie widziałem tylko pół godziny temu, jak przyjechałem do tej leśniczówki. Je suis arrivée une demi-heure après chez un garde forestier qui s'appelait Sendiak. I ten sędziak gajowy mi mówił, o szkoda, żeś tak późno przyjechał. Przed chwilą się ze żydkami samochód wywalił, bo byś widział, jak to wszystko na czterakach łaziło po ziemi. Alors il m'a dit, c'est très dommage que tu sois venu en retard. Tu aurais pu voir un camion qui a dérapé. Les côtés arrière de ce camion s'est ouvert. Les Juifs sont tombés sur la route. Jeszcze żyli, bo chodzili na czterech. Ils vivaient A encore. w ten czas gestapowiec spluwę i tak strzelał ich kolejno wszystkich, ten sędzia mi opowiadał. Et alors un homme de la Gestapo, en voyant ces Juifs qui rampaient, il a pris le revolver et il leur a tiré dessus. Wszystkich wykończył i potem przyszli Żydkowie, bo tam mieli takich, jak zawsze mówię, do roboty na cały dzień, to ich rano przywozili. Alors il les a tous achevés. Skutych oczywiście też w tych łańcuszkach. Ensuite, ils ont fait venir les Juifs qui travaillaient dans la forêt. Samochód podnieśli, te ciała powracali i poszedł do lasu. Et on a soulevé le camion et déposé dans le même camion les corps. Da war eine Weg, da sind die Gaswagens angekommen. Jeder Gaswagen war 80 Leute. Wenn die Gaswagen sind angekommen, haben die SS gesagt, öffnen die Türen. Und wir haben die Türen geöffnet, sind gleich rausgefahren, die Leichen draußen. Und er hat gesagt, 2 Mann rauf. Und 2 Mann rauf, das war so eine 2 Mann, was die immer waren oben, die waren schon geübt. Und es war da hier einer von der SS. Und er hat geschrien, schnell schmeißen, schnell schmeißen, schnell schmeißen, das kommt noch ein Wagen an. Und wir haben so gearbeitet, bis
Der ganze Transport ist verbrannt geworden. Und so war es einen ganzen Tag, war es so. Ich erinnere mich an einen Fall, die Menschen haben noch gelebt. Die haben keinen Platz gehabt im Ofen. Und die sind geblieben auf dem Boden. Haben die sich alle geriert und die haben zurückgekommen, so wie Menschen sie waren. Und wenn die haben die reingeschmissen hier in den Ofen, dann haben die auch noch alle gelebt. Die haben gefühlt, wie das Feuer, das brennt. Wenn wir haben die Ofen hier gebaut, habe ich mich gefragt, was die Ofen sind. Hat mir einer von der SS gesagt, da wird man machen Holzkohlen zu Biegeleisen. So hat er mir gesagt, ich habe nicht gewusst. Und wenn die Ofen sind fertig geworden, wenn die echte Reihe Holz war und die haben das mit Öl vergossen und hintergezündet. Und der echte Gaswagen sind hier zugekommen. Damals haben wir gewusst, zu was die Augen gebaut waren. Und ich habe das gesehen, das hat auf mir nicht gewirkt. Und nachher noch einen nächsten Transport, noch einen zweiten Transport. Das hat mir auch nicht gewirkt. Ich war noch 13 Jahre alt. Und das, was ich habe in meinem Leben gesehen, bis jetzt, ich bin gekommen hier, habe ich nur tote Leichen gesehen. Vielleicht habe ich nicht verstanden. Wenn ich älter bin, dann verstehe ich das, was die machen. Vielleicht habe ich nicht verstanden, was das darf sein. Ich habe damals gar nicht mehr gesehen. In die Ghetto habe ich gesehen auch, wenn in Leute in die Ghetto ist auch jeden, wie wir sind gegangen ist, Teute, gefangen. Habe ich gedacht, das muss so sein. Das ist normal, so ist es. Ich bin gegangen die Straße in Lodz. Wenn ich gegangen, sagen wir, 100 Meter waren 200 tot. Menschen haben die Hunger gehabt. Und die sind gegangen in die Straße und gefahren. Ein Sohn hat beim Vater zugenommen das Brot. Und der Vater bei dem Sohn hat zugenommen das Brot. Jeder hat sich gewollt bleiben leben. Jetzt, wenn ich bin ja hier gekommen nach Chelmno, dann war ich schon so, es war mir ganz egal, wieso das ist. Ich habe auch gedacht, wenn ich bleibe leben, dann wollte ich nur eine Sache. 5 Brot soll mir geben zu essen, mehr darf ich gar nicht. Das habe ich gedacht, ich habe gar nicht anders gedacht. Und ich habe noch geträumt, wenn ich bleibe leben, dann bin ich eine auf der Welt. Mehr keine Menschen ist nicht da, nur ich eine. Der Einzige auf der Welt bleibe ich, wenn ich gehe los von hier. Geheime Reichssache, Affaire secrète du Reich.